Kardom Don Marley Pini nili kaninji ji polamang ke CM Dr. Tulira Bronghang napen IAS retire mati ipi Chelsea amai phu jai kathar atum bhai ni ang bong lam chingki chathan pa do panji pusipu tasi CM Tulira Bronghang ke aninji pon ateng puti November kalite December cheklu pusipu tasi November cheklu bangki arni bang jut kai son lo adet komrei lo tasi December cek lo seletum cingki cethan pada pon pobon lapian kasing kiji tambe latum bahini baji basi dang letum cingki cethan ahok pet lo peti kladak alam longpo kumatsi ahok alam kaninjima kumatsi ahok helam kaninjima latum kasing waji alam mangke siksidul tambe cingwai ponta haji lapian kapre alam ta cingwai ponta haji setame dan mat kinili ni dun labli selang letum chongsi cingki jathan padurwek lo pulote karbeng long rata me chini dun pami po lapen rat along kaki mata kethan wer 60 putha tami halas orni ki klar dak long po lapen jai ka tharta me inut IAS retire munit lo lapen CM Dr. Tulira Bronghang tami inut politics amun la lapen alang di ke kongres sarkar da bom hotami CM mandun banglo lapen non BP sarkar long tami CM ang hoi pen do bom la selang li tami ketek ser bang phulo lapen apu IAS retire mati ipi Chelsea mai phu tami nut tek ser bang phulo asi alang li tum bahani yang si cingki chathan lo pulote letum karbeng long rata me kelang duning sapoji lapen CM Dr. Tulira Bronghang pen kaniji pon atengke jaika tharta me lefan arjupo lapen neta me jaika thar phan arjupo lasi alamang gi reply chipi srai pu pasipu jaika tharta me reply pipo lapen Tulira Bronghang tami reply pipo pasipu tasi latum ka cingki chathan si ahok pet lo puti karbeng long arata mi 62 puthak kami kardak alam chini dun po lapen Tulira Bronghang kaniji 62 tong ahok jinne mate jaya ka thar kaniji 62 tong ahok jinne lapen isi kaniji do Dr. Tulira Bronghang tami non ke do bom koira therok MEC ang hoi ki open for all lah pusipu lapen non tribal tum tami MEC abang kang thordun long lapen wutam me jok long pusipu asi dapu IAS retire mati ipital se mai phu aninje bang ki karbeng long ke MEC ang hoi long ki kichi ki bias tum mate non tribal asutum ki MEC yang thordun long le lapen wutam me jok long le pusi niji pon la asi latum bahini kachaton te bang tukok asi bahini pen kolabang tong kaniji ahok jinne ahok hejine asi letum langdun pami long po lapen letum kilangdun pen tami ning samuji atema bahini tami kathek ser bang phu asi nilipini kaniji po bangke mate karbeng norat phan patini po bangke bahini ipital se mai phu jai kathar lapen non ke du bom Dr. CM Tulira Bronghang tum bahini bang lam cingki than pa do pon po asile tum kadok wetelang don holo na tasi nilipini kaniji polam ke padu ila athe latum bahini bang November chek tu kalite December chek tu cingki than pa duji posipu lasi nili peni kaniji ji lam ke lam la lasi morning ka break lang ko tum cingki than pa na lasi peni pan se kang ton la kardom